Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sahabat-sahabat sekalian, hari ini apa yang akan kita ketengahkan ialah tentang tips muslimah di media sosial. Masya Allah, kita dapat melihat bagaimana suasana sekarang. Ya, muslimin ke, muslimat ke, semuanya ya boleh akses kepada media sosial. Bahkan ada yang memang minat dengan media sosial. Mereka menjadikan ruang media sosial ini, platform ini sebagai banyak perkara, sebagai memenuhi pelbagai tujuan dan alasan. Antaranya untuk berbisnes, antaranya untuk menyampaikan dakwah, antaranya untuk menyambung silaturahim, antaranya untuk mencari, menjejak kasih dan sebagainya, antaranya lagi untuk berkongsi maklumat dan berkongsi ilmu pengetahuan. Alhamdulillah, dengan tujuan yang baik, silakan tuan-puan untuk kita terus menjadikan media sosial platform untuk tujuan-tujuan yang baik tadi. Namun di sini Ustazah nak menekankan kepada tips yang lebih utama kepada para muslimah dalam menggunakan media sosial untuk pelbagai tujuan tadi. Yang pertama sekali, kita akan kongsikan 7 tips pada hari ini. Yang pertama sekali ialah pastikan kita sentiasa memperhalusi niat kita, tujuan kita adalah tujuan yang benar kerana Allah Azza wa Jalla. Dan Masya Allah tuan-puan sekalian, di antara perkara yang paling suka dalam hidup ini adalah untuk memperhalusi niat. Memperbaiki niat, memperhalusi niat, mencuci niat ni lebih susah daripada mencuci kotoran-kotoran yang lain. Jadi maknanya apa? Kena berikan perhatian masa ke semasa untuk melihat apakah niat kita benar ataupun tidak. Niat kita jujur ataupun tidak. Kadang-kadang halus sangat pada niat itu terselit perkara-perkara yang mungkin tidak disukai oleh Allah Azza wa Jalla. Sebab itu, para muslimah yang menggunakan media sosial, kita sangat perlu untuk menekuni ilmu qalbun salim, ilmu untuk memiliki hati yang bersih. Kenapa? Kerana media sosial ini kena diharuskan dengan jiwa yang suci murni, barulah nanti langkah-langkah selanjutnya akan terus mendapat taufik dan hidayah daripada Allah Azza wa Jalla. Yang kedua, perhatikan kontennya, perhatikan kandungannya. Apa yang nak kita sampaikan? Apa yang kita nak kongsikan? Kita bertanggungjawab dengan konten yang kita sampaikan. Kita bertanggungjawab dengan komen yang kita berikan. Walaupun hanya dengan emoji-emoji tertentu, tapi kita akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Azza wa Jalla. Sebab itu, tips yang kedua, perhatikan kandungannya. Sebab kita akan ditanya oleh Allah Azza wa Jalla. Yang ketiga, ambil hanya yang baik. Masya Allah, terlalu banyak segala info, segala benda, orang kata segala mak nenek ada kat dalam media sosial tu. So kita kena jadi pengguna yang bijak. Ambil apa yang baik sahaja, ambil apa yang bermanfaat saja. Cepat-cepat berlalu daripada perkara yang tidak baik. Cepat-cepat cegah daripada perkara yang tidak baik. Yang keempat, klarifikasikan kesilapan, kekurangan dan kesalahan. So kita kena menjadi manusia ataupun pengguna media sosial yang sentiasa mengambil pengajaran daripada pengalaman kita berinteraksi, akses kepada media sosial hari ke hari. Takkan tak ada ibrah, takkan tak ada pengajaran, takkan tak ada kelemahan dan kesilapan. So kita belajar daripada kelemahan, kesilapan dan kesalahan tersebut. Tolong klasifikasikan dengan jelas. Supaya apa? Supaya kita tidak mengulangi kesalahan dan kesilapan yang sama. Yang kelima, perhatikan etika-etikanya. Kena ada etika ketika mana kita menggunakan media sosial. Ada etika berpakaian, ada etika pergaulan, ada etika keibubapaan, ada etika-etika yang melibatkan Kementerian Komunikasi dan sebagainya. Semua itu kena kita menjadi pengguna yang bijak. Aturlah waktu
untuk kita akses kepada media sosial, untuk kita posting dan sebagainya dengan baik. Jangan hanya fikir dari sudut nak dapatkan ramai follower saja ataupun nak meluaskan capaian saja, tapi kita kena tengok juga waktu tu dari sudut hubungan kita sebagai hamba Allah dengan Allah Azza wa Jalla, hubungan kita hablum minan nas dengan kaum keluarga, dengan orang-orang terdekat yang ada secara fizikal dalam kehidupan kita. Ya, jangan pada waktu tengah makan, mak ada, ayah ada, anak-anak ada kan. Tapi kita waktu tu lah nak guna media sosial kita, nak akses pada media sosial. Sebab katanya ini waktu yang kalau kita post, ya maknanya waktu tu lah terbaik untuk capaian. Tapi bukankah secara fizikal ada anak kat depan, ada suami, ada isteri, ada ibu bapa kat depan. So tolong perhatikan, ya, aturkan waktu yang sesuai. Jangan sampai melanggar hak-hak Allah, jangan sampai mengganggu gugat hablum minan nas, hubungan kita dengan manusia yang ada ya pada persekitaran kita. Itu yang keenam. Yang ketujuh, hati-hati dalam berbahagi ataupun dalam berkongsi info peribadi. Okey, jangan jadikan platform media sosial untuk berkongsi banyak info peribadi yang kadang-kadang boleh menggugat keselamatan. Ya, yang kadang-kadang boleh menyebabkan banyak masalah-masalah yang lain. Ya, janganlah masalah bergaduh dengan suami, dengan isteri, semua nak share dekat dalam media sosial. Ya, marah ke orang tu share kat media sosial. Sedangkan dalam proses kehidupan kita akan melalui proses di mana komunikasi kita ada ancaman, ya, terganggu, tergugat dan sebagainya, tapi ia akan kembali pulih. Tapi bila kita sebarkan di media sosial, ya, dia memberikan tanggapan-tanggapan yang banyak, yang pelbagai, dan kita tak dapat nak kontrol keadaan tersebut. Ataupun kita selalu dengar perkataan damage control, ya. Nak memperbaiki kerosakan tu payah. Jadi sebab itu kita kena bijak dalam berkongsi. Apa yang kita nak kongsikan tentang diri kita, keluarga kita tu kena mendapat persetujuan bersama, ya, kena ditimbang, tarakan, diimbangi, difikirkan dengan semasak-masaknya supaya kita tidak mahu nanti kita menghadapi kesukaran dalam memperbaiki kerosakan yang telah pun wujud. Wallahu a'lam, mudah-mudahan ya semua ini dapat memberikan manfaat kepada muslimah kita dalam menggunakan media sosial. Dan para muslimah sekalian, jangan lupa carilah circle yang baik dalam media sosial untuk kebaikan kita dunia dan akhirat. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.